mubarakah nyoe. Tujuan geutanyoe hana laén, yaitu untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa tak bosan kita meminta memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia nan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia guru kita bersama Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, serta dengan jajaran hukumnya. Lôn tuan lakée meuáh Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, juga gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka berhadir yang sangat lôn tuan muliakan. Terusnya, kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka berhadir yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih kepada gurée Teungku MC yang ka geujok kesempatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Maulidur Rasul atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb dengan hal nyan, ibu bapak, di dalam bumoe nyoe dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, yang insya Allah siat teuk akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh, pat na keusilapan, keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Yang keulhée, nyoe malam nyoe dakwah tanyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Meunyoe han jeuet, tawoe. Jadi, apabila na istilah nyang lôn sampaikan teuk nyang kadang ibu bapak hana muphom, nyoe jeuet. Oke. Mangan. Adalah ya. Nyoe sigohlom tamulai, Bu, karena keadaan ujeuen lagée nyoe. Nyoe panitia na keuneuk lakée sumbangan ala kadar bak geutanyoe, bubena keumudahan. Jadi, nyoe adék, gurée-gurée, teungku, nyang keunong untuk jak mé kotak, Teungku Mujahidin ngon Teungku Mirza Fadilah. Mirza Fadillah, anyoe cok kotak mé ju. Bèk siat teuk-teuk ka iwoe. Miet that meuteumé. Ju beudôh ju. Nyoe sigohlom siap lakèe sumbangan, hana mulai lé acara. Nah. Ju jak ju ilèe, jak ju dek. Iji kon bèk meudua, jak agak lhèe atau peuet droe mangat bagaih le meuteumé jih keu nyan. Trép bagaih le. Ha, kalau na meudua lhèe droe jak ju. Ha, jak ju ibu, jak ju. Ha, ju, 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 ju. Ha. Ha. Oke, ju. Bapak-bapak, ibu-ibu, ha, ju, ju. Nyoe tabrik siat lé. Tapreh lakèe seudeukah, lakèe sumbangan lé biu. Ha, jak ju. Pak kotak saboh teuk meunoe. Mangat bagaih. Nyang na 1000 jok 1000, nyang na 2000 jok 2000, nyang na 5000 jok 5000, nyang na 10.000 jok 10.000, geuh nyan. Ulôn Teungku meunyoe 10.000 hana ikhlaih Teungku, 1000 nyang ikhlaih lôn kiban Teungku. Toh gèt lôn jok 1000 ikhlaih daripada 10.000 hana ikhlaih. Gèt jok 10.000. Jok 10.000. Hana ikhlaih, ikhlaih keutan ni keudeh, pokok jih. Kamoe malam nyoe hana peureulèe ikhlaih, kamoe malam nyoe peureulèe pèng. Jok pèng. Tapi nyang paleng gèt jok 11.000. 1000 ikhlaih, 10.000 hana ikhlaih. Ha, jok ju eunteuk. Meunyoe hana ikhlaih tajok sumbangan, na pahala Teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Pelit. Kriet nyoe bahasa Ina kan? Sifat pelit itu kita lawan berpahala kita. Ha, jok ju eunteuk meunyoe teukeudi na. Jok ju. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan tak membawa iman. Umu nyoe kakak ibu hana teuntèe. Aléh eunteuk tanyoe maté, aléh keu singoh tanyoe meuninggai. Sebab, kullu nafsin za'iqatul maut, tiap yang bernyawa itu pasti merasakan kematian. Pasti merasakan kematian. Maka, meunyoe ka trok ajai bak seorang hamba, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nyoe ka trok ajai sidroe hamba, maka bak watèe nyan tak bisa minta didahulukan dan tak bisa minta untuk ditakhirkan. Oleh karena demikian, na pèng tanyoe biôk kakak abang malam nyoe kadang na meudua ribèe pèng. Culok ju lam kotak nyan, culok ju untuk sumbangan tanyoe. Kadang dengan 2.000 itulah yang akan membantu kita ketika sakaratul maut hingga iman terbawa adanya. Geuh nyan. Teuntèe kadang tawoe inoe, teuk woe inoe maté tanyoe. Jak ju, ju. Lakèe ju dek, peugah ju, jak ju. Ha, jak ju. Tapi meunyoe na meudua droe teuk jeuet, teubeutôi jeuet meunyoe na kotak meudua droe teuk. Mangat bagaih, meunyoe dua droe miet that meuteumé teuk trép. Meunyoe na meudua droe teuk adék nyang muda-muda, jeuet jak ju dua droe teuk. Meunyoe na, meunyoe hana ka keu bèk lé. Ya. Jok ju boh. Jiôh dah mantong bak lôn toko, lôn keudè mantong bak. Nam dua dua tu ulôn ni, jangan gah awak ya. Nyoe sang agak-agak 3 juta meuteumé tanyoe malam nyoe. Kadang. Kadang. Nyang kadang. Agak-agak 3 ataupun 4 juta lah, insya Allah meuteumé. Le. Teuk 4 juta kureueng 3 juta 500, tinggai 500. Ya. Ya, ju. Pada. Kenali karton, mangat bagah. Ha. Ha, ju. Ho karton, ho kotak no kejap. Na deuh awak nyoe kotak kah? Oi, pai. Ha, bagah jadi. Bèk ji bèk tajam dak jak, beuseulo. Teuk lewat. Ha, slow jak, slow. Sebab rencana na keuneuk jok, tapi meunyoe ka lewat ka beu-o jok. Ada jok. Ada. Dah lah ya. Cuba jih ibu bapak, tempat tanyoe hana trép malam nyoe siat mantong karena keadaan ujeuen nyang mangat cit teungeut inoe hat. Teungeut. Nah, dah. Keunyoe. Adalah salah satu tujuan daripada geutanyoe tapeuingat uroe lahé baginda Rasul. Itu tak lain adalah untuk membuktikan bahwa tanyoe nyoe cinta keu Rasulullah, cinta keu Rasulullah. Adak beulam ujeuen malam nyoe kakak ibu tahadir. Aneuk muda tanyoe reuôh lam mata jiteubiet demi peugöt pentas, peugöt teratak lain sebagainya. Itu tak lain, yaitu untuk membuktikan bahwa tanyoe sayang dan teuingat keu Rasulullah. Jadi, meunoe. Untuk peue Teungku tanyoe buktikan bahwa tanyoe cinta kepada Rasulullah? Yaitu untuk supaya Nabi nantinya di akhirat memberikan syafaat. Beumeuteumé syafaat baginda Nabi tanyoe di akhirat singoh. Oh Teungku, lôn hana peureulée syafaat Nabi. Lôn na kuseumayang, lôn na lôn jamaah, lôn na berzikir, lôn meuseulaweuet cit keu Rasulullah. Jadi Teungku, lôn syafaat nyan rasa-rasa jih kureueng peureulée lôn singoh di akhirat. Lagée nyoe kakak ibu, biu ya. Kalau dengan salat yang kita lakukan selama ini ngon nyoe nyang jeuet keu andalan tanyoe tamong dalam syurga Allah, mungkin itu jauh panggang daripada api. Meunyoe ngon rateb zikir, tasbih dan tahlil dan tahmid geutanyoe, ngon nyoe harapan tanyoe teungoh buya seulamat daripada neuraka Allah, nyoe kon ibu bapak mantong, lôn tuan nasi malam nyoe. Kalau nyoe harapan tanyoe, yaitu ngon tahmid, tahlil, takbir dan lain sebagainya, termasuk zikir, ngon nyoe harapan tanyoe tawoe bak Allah agar terhindar daripada neraka Allah, mungkin nyoe jauh panggang daripada api. Kenapa demikian? Nyoe gambaran. Nyoe gambaran keuneuk lôn peugah. Sebahagian ulama tasawuf itu menjelaskan bahwa ada tiga amalan. Ni bapak, nyoe ulang kaji biu. Na lhée boh amalan nyang hana nilai amalan nyoe di hadapan Allah nanti di akhirat. Nyang pat kartu kotak. Aju, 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 aju. Pak, pak, pak. Cuba, cuba, cuba. Nyang na, aju, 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 aju. Aju, aju. Aju, aju. Nyang hana péng culok-culok nyan jaroe keunan. Mangat iteupeue lé gob na tajok lagée nyan. Man Teungku hana Teungku jok, Teungku. Lé Teungku pakat kamoe hana Teungku jok, Teungku. Oh, jih. Lé na leumai péng na. Mudah-mudahan hana. Alah. Meunyoe keuneuk rugoe cit hana hôi ija. Ni. Panitia enteuk meunyoe teuingat, keunoe boh, jak inoe boh. Meunyoe teuingat, mudah-mudahan tuwoe. Ni. Dah, ayo je lé, ayo je lé. Ayo je. Bèk lé siat, ya. Ya, ya. Ya, ya. Nah, Dek. Engku. Ayo. Kumita nyang paleng ubit lam kawan. Ni kalau, Dek. Ilaha illallah, hancu lah kau tu. Le dak itu bit. Okey. Aja. Dah lah ya. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ada tiga amalan yang tidak ada nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Pertama, nyoe. Nyoe buet nyoe dan amalan nyoe hampir setiap hari kita melakukan amalan ini. Rab tiep uroe lagée nyoe tapeubuet. Pertama, yaitu sembahyang nyang kosong. Sembahyang nyang kosong. Meunyoe tapuwoe seumayang nyoe singoh u hadapan Allah, tapeuseumbahkan di hadapan Allah, tapeuduek di ateueh céng. Umpamanya nanti di céng, ditimang di hadapan Allah. Kemudian di ateueh céng siblah teuk tapeuduek sayeuep lalat. Tahu lalat? Lalat. Lalat. Lalat nyang kalau bahasa tanyoe, nyang keu lalat. Cit lalat na ni. Tahu lalat kan? Ha, cok amalan seumayang nyoe tapeuduek ateueh céng siblah teuk, kemudian lheueh nyan na sayeuep lalat tapeuduek ateueh céng siblah teuk. Toh brat di hadapan Allah, berat sayap lalat ini dibandingkan dengan amal solat yang kosong. Toh seumayang nyang kosong, Teungku. Seumayang nyang kosong nyoe, kakak abang, lidah tanyoe seumayang, anggota tuboh tanyoe seumayang, namun hati tak pernah ikut sembahyang. Meunan. Lidah seumayang membaca rukun qauli. Anggota tuboh seumayang melakukan rukun fi'li. Namun hati kita tak pernah ikut solat. Seumayang nyang model lagée nyoe, kakak ibu, maka di ketika sampai di hadapan Allah nanti, mantong meuyum sayeuep lalat dibandingkan dengan seumayang nyang lagée nyoe. Apakah ini yang menjadi andalan kita untuk pulang kepada Allah nantinya, mengharap surga Allah? Kayaknya bagi abang-abang, kakak-kakak, tuan bandum tanyoe nyang seumayang, bék meurasa tanyoe leubeh daripada ureuëng hana seumayang. Jangan menganggap diri kita lebih suci daripada orang lain. Menganggap diri kita sudah memenuhi hak dan kewajiban kita sebagai hamba kepada Sang Pencipta kita sendiri. Makanya beuingat bagi kakak ibu, nyoe tapeulara hati, tajaga hati. Seumayang nyang kosong, seumayang nyang hampa, nyoe hana nilai di hadapan Allah. Oh, berarti meunyoe hana khusyuk taseumayang, Teungku, berarti bék lé taseumayang. Peue guna taseumayang, Teungku? Teukeudi taseumayang hana khusyuk, até hana ikot seumayang, sementara dikeue Allah singoh seumayang tanyoe hana yum, nyan keupeue taseumayang? Leubeh gét bék taseumayang laju. Kon. Iji bék cok keusimpulan bagah dak kon meunan. Walaupun até hana ikot seumayang, nyang seumayang bék tinggai. Nyang seumayang bék tinggai. Iji meunoe. Coba ini gambaran yang lôn ingin sampaikan ibu bapak. Kita mesti mengerti dulu tujuan ibadah dan manfaat ibadah. Beumuphom ya? Tujuan ibadah, ya, dan fadilah ibadah atau manfaat ibadah. Nyoe bék tabalek-balek. Tujuan tanyoe seumayang menyembah Allah. Manfaat seumayang membuat tanyoe singoh mencapai daripada ridhanya Allah. Manfaat seumayang teunang hati. Manfaat seumayang mudah raseuki. Manfaat seumayang teumeung syurga. Sementara tujuan kita melakukan salat itu adalah untuk menyembah Sang Maha Pencipta. Nyan kewajiban tanyoe. Hanjeuet han. Meunyoe tanyoe taseumayang babah ngon hati hana, berarti utang tanyoe glah, laba tanyoe tan. Ya nyan. Sama lagée ureuëng istighfar. Tujuan istighfar lakée amphon bak Allah Taala. Manfaat istighfar mudah raseuki. Maka ina amalan-amalan geujok lé gurée-gurée tanyoe. Teungku, lôn brat that jinoe Teungku, hék that kumita péng tapi hana meuteumé Teungku, ki meukarat that lôn Teungku. Na amalan bak Teungku nyang jeuet mudah raseuki lôn Teungku? Na, apa? Pertama, istighfar. Yang kedua, baca surah Al-Waqiah ketika selesai asar. Dua amalan nyoe dapat memudahkan rezeki. Tapi, tujuan beutimang. Bék tujuan tanyoe nyan tacok bak manfaat. Contoh lagée nyoe. Nyoe tujuan lôn istighfar beumudah raseuki. Sibuleuen ta istighfar hana mudah raseuki, beu-o ju tanyoe. Cit ka meunan jih. Jadi peue cit tujuan lôn istighfar? Lakée amphon bak Allah Taala. Oh, masalah mudah ngon hana mudah raseuki, nyoe hak prerogatif daripada Sang Maha Pencipta, Allah itu sendiri. Oh, meunyoe geujok mudah, alhamdulillah. Meunyoe geujok hana mudah, ha, dak jeuet beumudah lagée nyan. Lagée nyan jih. Maka nyoe, walaupun tanyoe hana khusyuk seumayang, seumayang bék tinggai. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda deh. Itanyoe tapeugét mulod, tapeugöt teurata, tameuhabéh-habéh, tameuhék-hék, tapeurayeuk uroe lahé baginda Nabi. Tapi tanpa sadar, tanpa sadar, tanyoe nyoe kakak abang sedang menginjak syariat baginda Nabi. Uroe lahé Nabi tapeurayeuk, seumayang han tatem peubuet. Inyoe sama artinya apa? Nabi kita besarkan, syariatnya kita injak-injak. Maka inyoe adék-adék lôn nyang muda-muda, dek, sebagaimanapun banyak maksiat yang kalian lakukan, sile apapun kesalahan yang teungoh tapeubuet, bék sampai tinggai seumayang tanyoe, bék sampai tinggai. Paksa seumayang. Lôn muda mantong Teungku, lôn pike teuntée tuha singoh Teungku, lôn seumayang Teungku. Hana teuntée tuha tanyoe. Hana teuntée trok tuha. Padit ramé ngon-ngon nyang seubaya ngon tanyoe sekarang dia telah kembali kepada Allah. Bagaimana keadaan mereka sekarang? Yang salat pernah mereka tinggalkan. Hana meusti trok tuha tanyoe. Bék takalon nek tanyoe ka tuha, jinoe tanyoe beuna seulayeue nyan cit, han item. Kadang tanyoe imuyueb nyan. Umu nyoe kan geusöm lé Allah Taala. Geusöm lé Allah Taala. Ajal itu disembunyikan dalam usia. Oh, nyoe jatah umu tanyoe umpama jih 20 thon. Ét 20 thon, hana trok tuha, maté. Tapi umu nyang ghalib, umu nyang ghalib, bak biasa, biasanya umu tanyoe seutôt umu Nabi Muhammad, bak biasa. 63, meunyoe tanyoe malam nyoe bang ka umu 40, 23 thon teuk. Seulamat tanyoe. Meunyoe tanyoe ibu malam nyoe ka umu 50, 13 thon teuk. Keumah tanyoe. Meunyoe tanyoe malam nyoe umu 60 thon, 3 thon teuk. Meunyoe malam nyoe umu tanyoe 63, 62 thon 11 buleuen 29 uroe, singoh beungoh maté. Meunyoe taseutôt umu Nabi. Jadi salat jangan pernah kalian tinggalkan. Oh lôn Teungku jinoe kutinggai seumayang ilée Teungku, singoh watée tuha kukaza Teungku. Kamoe nyang ka tuha jinoe nyang ka kamoe taubat bak Allah Taala gohlom abéh seumayang kamoe kaza. Jangan kalian menyangka mudah mengqadha salat. Bék awak nyoe pike seb ngon istighfar. Seumayang tanyoe glah han. Seumayang nyoe apabila tatinggai nyang wajéb, wajéb qadha. Hana seb singoh ka umu 50 tanyoe ka duek bak ingka seumayang. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Taroh ie mata inan bak ingka seumayang. Basah musala ngon ie mata. Apakah salat yang 35 tahun sudah kita tinggal terbebas? Tidak. Seumayang nyan seumayang wajéb, nyoe tatinggai wajéb qadha. Maka bék tapeubuet, bék tapeujeuet udeb tanyoe nyoe hék. Ngon cara peue? Tapeutumpok-tumpok utang. Utang ngon Tuhan. Tadi jinoe mantong muda, trok watée seumayang, seumayang ju. Luhu seumayang, asa seumayang, maghrib seumayang. Mana peureulée le dak awak nyoe seumayang limong boh watée dong, laén bék lé kakeu. Limong boh watée dong. Ulôn jinoe Teungku kon sigoe-goe galak lôn seumayang, sigoe-goe hana Teungku. Eunteuk lôn takot sigoe-goe lôn seumayang, sigoe-goe tan nyan saban ngon tapuayang Tuhan Teungku, nyan saban ngon tapuayang Tuhan. Ma meunyoe hana seumayang sabe-sabe hana puayang Tuhan. Nikmat Allah kita makan, pemberian Allah kita ambil. Kasih sayang Tuhan na bak tanyoe. Tapi seumayang han tatem. Maka sombong yang paling sombong, tak ada sombong di atas sombongnya, ialah sombongnya seorang hamba tak mau menyembah Sang Penciptanya. Iblis sombong. Sombong Iblis etna, hana item seumbah Adam. Han item sujud bak Adam. Bak Allah sujud Iblis. Bak Adam hana sujud, bak Adam. Itanyoe, bak pencipta kita sendiri kita tak mau bersujud. Maka momen Maulud nyoe adék, dak jeuet kalau bisa kakak, di adék lôn nyang gadih-gadih. Momen Maulud nyoe, nyoe beujeuet keu jeumbatan, beujeuet keu sarana bagi tanyoe untuk tanyoe nyang tinggai di Blang Pandak nyoe menjadi umat Nabi Muhammad yang mengikuti syariat Nabi di masa yang akan datang. Amin. Ya Rabbal Alamin. Geuh nyan. Jadi, seumayang bék awak nyoe tinggai. Makai kalau bisa lah nyoe, bagaimana kompak kalian melakukan perbuatan maulid lagée nyoe, tapeugét acara maulid lagée nyoe, beukompak cit peugét majlis taklim. Yo, jo. Tanyoe kon jiôh ngon gampông jinoe. Tanyoe inoe. Tamita teungku meusidroe, kemudian pakat majelis taklim. Ha, pakat majelis taklim. Khusus aneuk muda, bèk roh ureueng tuha. Mita teungku nyang kira-kira jeuet tamuayang-muayang, nyang na kem-kem. Supaya kita tak bosan. Bèk teungku nyang monoton tong teuk tamita. Bèk teungku nyang ka tuha, bèk nyan kon keu siuroe, dua uroe, 3 minggu, 3 minggu, lé nyan ka meuikuti koh ju ubi, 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 taju. Akhé buet 2 buleuen tinggai ketua pemuda ngon wakil teuk. Nyan lah tajak lé. Jadi, coba cari guru kalian itu yang memang bisa diajak ketawa. Lagèe nyan jih. Sebab belajar sambil muayang mangat seubeutôi. Ha, bagaih tamong. Tapi meunyoe monoton mantong, bak mantong, beuok anco gob. Ya. Dah ya? Dah bak sot. Jadi teungku seumayang nyoe beukhusyuk teungku usahakan. Jadi bagaimana caranya tanyoe beukhusyuk seumayang teungku? Geuh nyoe. Sigohlom tanyoe tateupeue cara khusyuk, beutateupeue ilèe khusyuk nyan peue. Khusyuk itu kalau bahasa tanyoe konsentrasi. Batin tak pernah terlepas dengan apa yang sedang kita lakukan. Contoh, inoe na ureueng peugèt, ureueng ceumeucop na inoe? Hana? Ha, watèe tacop bajèe, watèe tacop tenda, watèe tacop golden, watèe taceumeucop nyang kakak, nyan mata tanyoe keunan, teulinyueng tanyoe keunan, pikeran tanyoe keunan. Ha kan? Lagèe nyan. Nyan mata keunan, pikeran keunan. Nyoe keuh nyoe khusyuk. Man khusyuk nyoe bak ceumeucop. Lagèe tanyoe pula padé. Atra lôn jeuet lôn teupula lôn. Nyan mata keunan, até keunan. Meunyoe teukeudi mata mantong keunan, até ho laén, nyan bak sot tapula, bak sot inan meutumpôk. Bak buet mantong meunyoe hana khusyuk, hana konsentrasi, hana jeulaih buet. Apalagi bak seumayang. Cuman tanyoe bak ceumeucop bisa khusyuk. Bak péh alat bisa khusyuk, peusi eungkôt bisa khusyuk, kemudian peue laén bisa khusyuk. Pakon bak seumayang hana item? Kon hana item seubeutôi jih, peue cit hana tapeubiasa. Coba kita biasakan. Kiban cara lôn peubiasa teungku, kiban cara lôn peubiasa teungku, geuh nyoe. Tapeubiasa jih geuh nyoe. Peuteun até. Sabab até nyoe ibu bapak, ijih kleuet mantong. Kleuet meunyoe bak ibadat, meunyoe bak laén, seuiet jih ngon peue laén. Meunyoe bak peue laén. Teungoh kleuet, seumayang. Allahu Akbar. Iblang pandak dah seumayang. Ya kan? Blang doi di hati dia. Blang peue? Blang doi. Blang doi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Até nyang meu'en jua. Arrahmanirrahim. Malik nyoe lé kuseumayang, lé kuseumeurah dua ôn, lé kuseumeurah dua ôn, kemudian kugeusok bajée nyang ka lheueh, kemudian teuk baru lôn jak u lampôh, kukalon pageue biôk, kemudian woe lampôh teuk baru lôn meunan lôn manoe, lôn manoe teuk lôn jok umpeuen iték biôk, kemudian lôn jok umpeuen iték biôk. Pokok jih habéh tasusun lam seumayang. Nyan watée kajak meu'en até tanyoe lagée nyan kiban bék peudiyeu. Kiban cit tarék. Ijak u blang até tarék, ho keunan, keunoe woe. Alhamdulillahirabbil alamin. Ijak lé ho laén, keunoe. Tapi keunoe bék kheun. Bateue seumayang nyoe lôn kheun. Bék enteuk teungoh Allahu Akbar. Nyan ho, ho, ho. Nyan cu seumayang. Bateue seumayang tanyoe. Bék. Jadi kiban cit tak paksa tarék balik. Kemudian iwoe lé tarék balik, iplueng lé tarék balik. Sebab geuh nyoe kakak ibu, até tanyoe nyoe mantong kleuet. Payah tapeuseuiet. Cara tapeuseuiet kiban, tarik, tarik dia, tarik, kembalikan, kembalikan ke tempatnya. Insya Allah, usaha dengan demikian, maka dia akan terbiasa. Ketika terbiasa, maka bisa. Untuk konsentrasi dalam ibadah nyoe, abang, bukan semudah kita membalik telapak tangan, tidak. Ha, geuh nyan. Dah. Kemudian nyang cara jih kiban teungku, pertama tempat ibadah nyoe beumangat. Tempat ibadah nyoe beumangat. Beulagak. Sebab rata-rata tanyoe manusia nyang bak makam syariat nyoe tertarik kepada nyang lagak-lagak. Trok bak inong, geuh nyan. Kana inong lakoe sidroe agam, kana inong, deuh inong gob nyang lagak, galak ai. Cit ka lagée nyan. Itu bawaan. Itu normal. Ulôn teungku kon, meunyoe kukalon inong lôn, kukalon inong gob, dak lagak dak inong gob, hana galak lôn teungku. Cit hana galak, teutap inong lôn nyang galak lôn teungku. Hana galak lôn keu inong gob teungku. Berarti ka maté rasa tanyoe. Psikolognya begitu. Psikologisnya begitu. Kita itu suka kepada yang cantik, yang lagak, apapun itu bentuknya, baikkah itu benda, barang, lain sebagainya. Cit ka meunan jih. Tak galak tanyoe. Cuman karena tanyoe manusia diberikan akal oleh Allah untuk membentengi rasa suka itu, maka itu biet keu watée nyan suka ada, tapi tak ada rasa ingin memiliki. Maka meunyoe na sidroe-droe agam, umpama jih kana inong, galak keu sidroe inong gob nyang lagak daripada inong droe, nyan berarti kon akai keuh, hawa nafsu yang dikedepankan. Ketika hawa nafsu dikedepankan, maka dia lebih hina dibandingkan dengan binatang. Itu. Ha, kan? Rak silap dong. Dah, ya? Galak tanyoe keu nyang lagak-lagak galak. Maka i teumpat seumayang dak jeuet beumangat. Adak jeuet tika seumayang nyan, musala nyan beuteubai biôh. Kon na nyang meugabus nyan. Adak tasujud nyan mangat, tapi bèk teungeut. Allahu Akbar. Na parfum lam biôh nyan. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Jatah dua go, roh lé takheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Allah. Subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mangat tak ibadat. Maka jih, teumpat seumayang tanyoe di rumoh kakak, ibu, abang, coba kalian bikin senyaman mungkin. Supaya mangat até tanyoe taibadat. Supaya mangat até tanyoe ibadat. Cit ka meunan jih. Yang kedua, geuh nyoe, sebab nyaman ibadah nyoe ibu bapak tergantung juga dengan keadaan. Mangat até ibadah tergantung juga dengan keadaan. Meunyoe tanyoe lheueh paké ngon keuluwarga, tajak seumayang, nyan hana mangat até tanyoe. Nyan lam takbiratul ihram cit jih deuh. Até tabaca Fatihah cit nini pelet deuh. Moh, tanyoe lheueh hidup lé inong tanyoe. Dia teumeunak-teumeunak, yah kah, mak kah, nek kah. Inong tanyoe pih mak kah, yah kah, nek kah. Awak mak kah, deh kah awak mak kah cit. Teungoh-teungoh lagée nyan, trok watée leuhô. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Udah nyoe teungoh seumayang, tak seumayang. Nyoe ka lôn pergi. Na mangat seumayang. Han. Bak attahiyatu nyan, bak attahiyatu nyan cit jih deuh bak ujong tunyok, ah. Cit jih deuh. Cit hana mangat até tanyoe. Maka jih, untuk ibadah supaya até tanyoe teunang nyoe, bék karu lam rumoh tangga. Nyan mangat. Sebab model-model tanyoe nyoe kan mantong baper, bawa perasaan kita. Na sanggup lom. Nah, ya, bék karu lam rumoh tangga. Cara bék karu lam rumoh tangga kiban teungku? Cara tanyoe bék karu. Alhamdulillah, ya Allah. Biuleh. Seluruh sumbangan nyang na malam nyoe ka ibu bapak, na trok target. 929 ribée. 929.000. 929 ribée. Alhamdulillah. Ya Allah, dengan berkat Maulid Nabi nyoe, ya Allah, soe mantong nyang jok seudeukah malam nyoe, nyang ka jok, neupeusaho ngon Rasulullah singoh dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureuëng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin kheun. Na 2.000 jok ka bék gob tamong syeuruga. Nyek-nyek kali kalian. Amin. Mudah-mudahan tanyoe tamong syeuruga mandum. Amin ya rabbal alamin. Dah. Apa tadi? Paki. Maka, untuk antisipasi mangat tanyoe ibadah nyoe bék paki ngon keuluwarga. Untuk supaya bék paké ngon keuluwarga, kiban Teungku, mesti kita tahu efek daripada paké dan penyebab paké nyan pakon. Kebiasaannya, nyoe kebiasaan. Penyebab paké nyoe jih na dua. Penyebab paké. Yang pertama, kureueng beulanja. Kadang-kadang lakoe keureuja tapi hana péng, watée woe u rumoh tanyong lé inoe na péng bang, hana péng lôn, peuratalan dompet cit tan péng, dumho tan péng, breuh tanyoe kadang tan, mambu kadang han. Inong toh nyang hana ilab, ilab inong. Ilab. Lagée nyan, beungéh inong keu tanyoe, nyan pih jeuet keu buet. Maka jih nyoe abang-abang, abang-abang tuan ban bandum, sebisa kalianlah cari rezeki. Mita rezeki. Keupeue Teungku? Agar aman tanyoe lam rumoh tangga. Memang uang itu tak menjamin kebahagiaan. Tapi keluarga tanpa uang, kebahagiaan tanpa uang itu akan menjadi hambar rasanya. Memang meunyoe péng nyoe kon jaminan tanyoe meuteumé bahagia. Tapi peue mantong udeb lam donya nyoe musti pakai péng. Tanyoe meuaneuk cut, tanyoe ubit aneuk mantong, bloe pimpeuh, pimpeuh ngon péng, nyoe tabu-tabu ié bak saboh halaman. Tabu-tabu ié. Jadi beuna péng. Kemudian nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, nyoe ibu-ibu kakak-kakak, ni kalian mesti sadar bahwa kamoe sebagai lakoe awak nyoe wajéb mita tapi hana wajéb meuteumé. Meuteumé ngon hana meuteumé kamoe raseuki watée ka kamoe keureuja, nyoe hak prerogatif daripada Allah. Jangan kalian marah kepada kami ketika kami pergi bekerja namun kami tak mendapat rezeki yang kalian inginkan. Sabab pakon, meunyoe sidroe inong beungéh keu sidroe lakoe karena hana raseuki keureuja ka tapi raseuki tan, itu sama artinya kalian marah kepada Sang Pencipta, yaitu Allah sendiri. Sebab nyang jok raseuki nyoe Allah, kamoe wajéb mita. Hana bisa kamoe jak cok raseuki nyan, meunyoe kon Tuhan tukang jok. Hanjeuet, hana bisa. Nyan hak prerogatif daripada Allah. Makanya ibu-ibu, syukurlah dengan apa yang suami kita berikan. Meunyoe geujok 100 ribée siuroe, alhamdulillah, geuh nyan. Meunyoe geujok 50 ribée siuroe, alhamdulillah, geuh nyan. Ubit aju-aju jih. Meunyoe hana geujok meusigoe minggu, innalillah, lagée nyan. Tapi kalian mesti sadar, raseuki nyoe daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat ya, kamoe wajéb mita, kamoe wajéb mita. Dan abang-abang lagée nyan cit, meunyoe ka na raseuki, bék kriet tanyoe ngon keuluwarga, jangan pelit kalian dengan istri kalian. Ureuëng nyang hana tupéh binéh ngon tanyoe, ureuëng nyang kon saboh taloe darah ngon tanyoe abang, tapi dia mati-matian membela kita, mati-matian dia menyayangi kita, itu bukan orang lain, adalah istri kalian sendiri. Inong tanyoe. Maka meunyoe na raseuki, bék tasom péng. Nyoe na raseuki jok. Nyoe lakée inong bang na péng 50 nyoe. Na péng 20. Na péng 100 bang. Bang na péng 1 juta bak nek kah lakée. Berarti hana péng. Kan lagée nyan? Iji meunyoe na jok, hana peue-peue teun. Betapa banyak kita seorang suami dermawan di luar sana. Ngon-ngon tanyoe dermawan tanyoe. Kuduek bak keudè kupi tanyoe nyang bayeue. Ngon nyang pasoe pulsa tanyoe nyang jok péng. Tapi kenapa ketika istri kita meminta, tak mau kita berikan? Tapeuteun-peuteun. Seolah-olah inong tanyoe nyoe kon ureuëng nyang sayang keu tanyoe. Teman kalian, bukan tak boleh kalian bantu teman kalian, boleh kalian bantu teman. Teman itu ngon tanyoe nyoe bang, peureulée taingat, ya, peureulée taingat adik. Ngon tanyoe nyoe item meungon ngon tanyoe yoh tanyoe mantong sehat, siapapun dia. Tapi istri kita itulah nanti ketika tanyoe sakét, ketika tanyoe teuéh bak tika éh, ketika tanyoe hana beudôh lé bak teumpat éh, merekalah nanti yang menengok kita. Kenapa kita harus pelit dengan mereka? Makanya abang-abang, kakak, tuan, terutama bagi abang-abang, adik-adik yang baru meukawen, jangan pelit kalian dengan keluarga kalian. Ladang amal tanyoe bak keluarga. Nyoe na raseuki jok. Hana peue som péng bak inong itu pat. Intel yang paling jeli nyang keu inong. Tasom péng lam dompet, na cak ubit tapasoe u dalam droe, na cak ubit taculok u dalam nyan. Rab toe-toe ngon nuraka tujoh taculok. Bak jahanam keudeh. Meunyoe ngon inong, jiteubiet u luwa. Ngon inong hana peue som itu pat. Kecuali meunyoe awak nyoe som, meunyoe inong tukang som, bék tanyoe lakoe, iblih hana itu pat. Emang mahir kali kalian sembunyikan uang. Lé pat-pat. Lam keulipek bajée ipasoe, kemudian lam sanggul ipasoe. Lé pat-pat ipasoe péng, pokok jih hana teupat pih. Ya kan? Jadi, maka jih jangan sembunyi-sembunyi. Saling keterbukaanlah kita dengan keluarga. Insya Allah aman. Aman. Yang kedua, nyoe biasa efek daripada tanyoe nyoe karu lam rumoh tangga nyoe biasanya yang kedua, yaitu tak menerima kekurangan pasangannya. Sidroe inong hana teurimong kekurangan lakoe, sidroe lakoe hana teurimong kekurangan inong. Ingat, abang, adek, ibu, lôn tuan ban bandum. Bila kita cari pasangan hidup yang sempurna sampai tua kita tak pernah menikah. Pakon? Karena hana yang sempurna. Agam hana yang sempurna, sabab tanyoe inong pih hana sempurna. Inong hana yang sempurna, adek, sabab tanyoe hana sempurna. Kekurangan masing-masing pasangan inilah ditutupi oleh kesempurnaan setiap pasangan itu sendiri. Maka tanyoe pakaian bagi inong tanyoe, inong pakaian bagi tanyoe. Maka karena demikian, apabila kita dapatkan satu kekurangan kepada istri kita, bak inong tanyoe, terima aja. Sabab tanyoe kureueng cit. Bèk tuntut leubeh. Bèk tatuntut lakoe tanyoe beulagèe nyoe. Bèk tatuntut inong tanyoe beumusti lagèe jih. Bèk. Ilôn teungku kon kukalon lakoe gob hana lagèe lakoe lôn teungku, lakoe gob gèt akai teungku. Bèk tapeubandeng lakoe tanyoe ngon lakoe gob. Lakoe si jih mangat teungku, gèt akai teungku, cara marit jih leumbot teungku, kemudian raseuki mudah teungku, kaya lom teungku, lakoe lôn lheueh gasien bingkeng lom teungku, raya su lom teungku, iteumeunak siat-at, iteumeunak siat-at teungku. Cit ka nyan naseb tanyoe. Teurimong ju. Dengarkan ini baik-baik. Singoh di akhirat, dua istri yang sabar di dunia, dua istri yang sabar di dunia. Ingat ya, sidroe inong nyoe sabar karena lakoe lemah lembut. Sidroe inong sabar, tapi suaminya keras. Mana lebih dulu masuk surga? Lebih dulu masuk surga istri yang sabar, tapi suaminya keras, dibandingkan istri yang sabar, tapi suaminya lebay. Nyan. Maka sigoe-goe itampa lé lakoe teun dong. Ngat nyoe curuga. Curuga, curuga, curuga. Dengan gulu bumi puduk tidak ada. Curuga. Alah Tuhan. Oke, nyan. Terima kekurangan pasangan kita. Inong lagèe nyan cit tanyoe agam bang. Hana peugalak tanyoe keu inong gob meunyoe kana inong tanyoe. Inong lôn ancu dak teungku, ka ijo dak teungku. Ijo inong tanyoe karena tanyoe. Lheueh meukawen ngon tanyoe hana ipiôh-piôh iteubiet lam blang. Tayue jak u blang, jak u lampôh, jak keudeh, jak keunoe jaga aneuk miet, peue han ijo. Yoh gohlom meukawen ngon tanyoe inong tanyoe lagak, primadona di kampung halamannya. Ijo nyang keu lheueh teuh meukawen ngon tanyoe. Kon teungku, inong gob na cit meukeureuja teungku, tapi hana ijo putéh, inong gob ijo-ijo beudak, pakon keunong skincare. Coba kalian beli skincare istri kalian ni, agak-agak 3 bulan, glowing dia. Glowing. Tapusek-pusek ngon beudak Pixi nya, Ibu. Karena beudak Pixi pun saga wah, uwat keu inong. Nyan watèe musém uroe lilèh reuôh balang-balang inong tanyoe, paih lagèe aneuk jih nyang nyang peugah lé inong lôn ijo, kon salah inong, salah tanyoe. Hana peugalak keu inong gob laén, hana peugalak keu kaseb nyoe saboh. Jaga nyan tandang maté. Ibu-ibu lagèe nyan cit kakak-kakak. Hana peugalak keu si jih keu si nyoe lé, jeuet nyan dong. Ancu dak lakoe lôn gu. Ngancu lakoe lôn gu. Ancu nyan karena tanyoe cit. Awai ganteng i. Beudôh teubiet jak u gunong keudeh, jak lauteun keudeh, jak mita raseuki, seumuplah. Nyang watèe seumuplah nyan awak nyoe pike lauteun nyan, nyan peukayèe mandum inan kon, bui pungo inan. Gajah inan. Uleue landeuk inan. Isabong nyawöng, geusabong nyawöng, geujak mita raseuki demi untuk peubahgia tanyoe. Ketika jaroe ka mulai gasa, ketika tapak gaki ka mulai luwah, dia berjuang untuk kita, kakak. Watèe ka model lagèe nyoe, muka ka hana meuri lé bak watèe nyan, kita tinggalkan dia. Sadis sekali kalian. Anco tuboh kamoe hana kamoe peduli demi peuseunang awak nyoe. Tapi ketika anco tuboh kamoe, awak nyoe galak keu goe laén. Cu dah. Maka ikon cuba eunteuk woe inoe, woe inoe, woe inoe, woe inoe. Supaya meutamah gaséh sayang tanyoe keu lakoe tanyoe. Cuba woe inoe, woe inoe eunteuk. Aneuk ka teungeut, itanyoe tabeudôh peuudép lampu. Lakoe tanyoe ka teungeut. Di tapeudeb lampu, ujoe kalon bak muka lakoe nyoe, peutoe ju muka dia bak muka lakoe nyoe. Ujoe kalon. Na lagèe rupa ureueng lom, ujoe kalon. Ujoe kalon. Misé meusipreuk. Janggot sineuk sapat itimoh. Hana itimoh lé janggot. Mata siblah teubuka, siblah teupet. Babah teuhah. Su goe hana paih lé. Ikon tu. Ini kenapa bisa terjadi? Karena terlalu lelah dia di siang hari untuk mencari nafkah demi kalian. Tahu kalian? Bèk awak nyoe pike ketika awak nyoe tinggai kamoe. Awak nyoe plueng pamai ngon agam laén, awak nyoe tinggai kamoe. Ingat, bèk awak nyoe pike hana kamoe teumé gantoe inong laén. Puluhan janda di luar sana mengantri menanti kita berpisah. Tahu kalian? Na ramé mantong. Dia hana peuragu nyoe. Maka jinoe keunyoe tong, keunyoe, keunyoe, keunyoe jinoe. Supaya aman, inong teurimong nyan lakoe tanyoe, lakoe teurimong nyan inong tanyoe. Teukeudi biôk-biôk karu lam rumoh tangga itu biasa, saling memaafkan. Saling memaafkan. Meunan jih, peumeu'ah tong. Walaupun peumeu'ah hana peugah. Walaupun peumeu'ah hana peugah. Dah ya? Ibu-ibu tuan mandum nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Karu lam rumoh tangga nyoe saboh efek daripada hana mangat tanyoe ibadah. Siapa pun kita, adak beutungku lagèe nyan. Bèk nyoe pike tungku mangat bak ibadah han, tem pake hana paih jih. Bak Fatihah balek-balek kadang-kadang. Ayat kadang bak sot dibaca. Nyang hana paih. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu', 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 fadzalikal ladzi yadu'. Meuteun bak yadu' até ingat jih. Meunyoe imum lagèe nyoe kan, nyoe soe mantong dong imum, meunyoe lagèe nyoe tanyoe ilikot peuingat. Peuingat. Tanyoe kadang-kadang kon tapeuingat, tapeukem. Yadu', yadu'. Fadzalikal ladzi yadu'. Kon tapeuingat, tacukeh ngon. Ya, cukeh ngon lo. Nang keu jahannam tanyoe makmum. Kon tabantu imum. Bak bantu jih. Yadu', sambung. Yadu'ul yatim. Imum baru teuingat, oh, yadu'ul yatim. Lôn pike yadu'ul miskin, lagèe nyan. Enteuk baru sambung lé imum. Bèk peuhabéh. Bèk enteuk, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Ma imum peue baca lom? Tek meunyoe bingkeng imum, geubalek keu imum. Kah imum. Bèk peuhabéh biuk untông. Yadu'ul yatim. Ha, lagèe nyan. Lheueh tabantu biuk hana cit lewat kiban tunggu. Du'ul yatim wala yahuddu, wala yahuddu, wala yahuddu. Nyang tinggai peugah, wéh ju inan. Wéh ju inan. Tapi bèk bateue seumayang tanyoe. Dah ya. Ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah itu. Kembali kita ke persoalan dasar, yaitu pertama, keadaan beutimang tanyoe ibadah supaya mangat. Yang kedua, yang kedua, yang kedua, bacaan kita jangan terlalu cepat nyoe lam seumayang. Bèk tajam that. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Amin. Seukupan ahad. Allahu Akbar. Sami Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaikat lagèe nyoe kalon, nyoe kalon, lagèe nyoe. Nyoe peue akai? Jibeuseuleu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Jadi até tanyoe iseutôt nyan sabe. Teuingat keu Fatihah nyan sabe. Ya nyan. Nah ya. Jangan terlalu cepat. Na gurèe kamoe cepat geuseumayang, nunggu padahai hana khusyuk. Bèk peusama tanyoe ngon gurèe tanyoe. Gurèe tanyoe kadang ka trép geulatih batén. Lam puasa kamoe taraweh tajam keunoe teungku Fatihah, tajam teungku. Fatihah taraweh meunyoe hana tajam tinggai teungku imum sidroe. Inoe padit seumayang taraweh tanyoe? Lapan. 20. Tamah witir lé, 23 rakaat. Meunyoe seuleu teungku imum, ék seulamat meuseujid. Itu meunak makmum ilikot. Allahu Akbar. Nyang taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Meunyoe lagée nyoe Fatihah Teungku Imum seumayang tarawih itu meunak makmum likot. Lam seumayang lagi lôn malam teungoh maté han kuteubiet lé. Maté han kuteubiet. Ha? Lagée nyan. Jadi cuma tanyoe kiban cit jinoe Teungku, kiban cit. Tanyoe kakak ibu nyang ban-ban meurunoe lagée nyan. Pelankan sedikit Fatihah, pelankan sedikit ayat dan doa-doa sembahyang. Meunan, pelan. Insya Allah ngon demikian até mudah diikot. Nyang keulhèe Teungku supaya tanyoe bisa khusyuk kiban cara Teungku, supaya tanyoe bisa khusyuk nyang keulhèe kakak ibu, ngon ban-bandum, yaitu pandangan kita jangan ke depan, ke atas, ke samping, kiri dan kanan. Ho cit Teungku bak teumpat sujud. Pandangan bèk ukeue. Sebab mata nyoe jendela até. Geulinyueng jendela até. Peue nyang ideungoe lé geulinyueng itamong lam até, peue nyang ikalon lé mata pasti itamong lam até. Pasti. Tanyoe teungoh seumayang, aneuk tanyoe teungoh imeu'en ngon kak ai hinan. Ayo, teungoh imeu'en ngon kak ai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, keu imo adék. Ipeukaru lé kak ai. Tanyoe teungoh Fatihah tateumeukheun ngon até kapreh lé kuseumayang, abéh ku. Kucuting nyan ku. Teungoh taseumayang. Bak pakon deuh tadeungoe. Maka jendela hati termasuk telinga, mata jendela hati. Maka bèk peukalon-kalon. Kalon bak teumpat sujud. Bèk takalon bak bintéh, meunyoe takalon bak bintéh deuh ticak-ticak jih keubuet. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahman, hoi kui ticak, pajan ka putôh. Nyoe ticak jih keubuet, ticak jih keubuet. Takalon bak teuleukong gob lagèe nyan cit bèk. Meunyoe bak jamaah, nyan cit anco ju. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Lagak teuleukong, lagak teuleukong. Nyang keu leukong lagèe nyan nyang hawa that lôn, kupeusapat-sapat péng, tapi peuhabéh lé sijih lagèe nyan. Nyang ikheun lé awak nyoe mangat tatamong lam nyan leupie tanyoe hana seu-uem hawa that lôn, ya Allah, donya keu tanyong 1,5 juta saboh, kareuna péng 700 icok lé ayah aneuk miet habéh peuhabéh lé hoi mé. Di ayah aneuk miet pih hana utak, pih acok. Keu ayah aneuk miet beungèh lam seumayang. Mana peukara that kalon teuleukong kalon bak teumpat sujud. Tanyoe bapak lagèe nyan cit meunyoe seumayang Jumat, seumayang jamaah, bèk bak jakong gob takalon. Jeuet beungèh tanyoe keu gob. Takalon ngon di sampéng ikeue tanyoe nyang ka geutén di jakong, ié watèe ha geper. Alhamdulillah bak ancu dak gob ka, ancu dak gob ka. Hani geusok miuk, na inong beu-o sampôh. Ka keu inong gob. Nyan lam seumayang. Jadi maka jih kalon bak teumpat sujud. Dan bak teumpat sujud nyan pih bèk takalon bak kona bak musala, kona puncak seumeujid nyan, bak bintang-bintang buleuen nyan, bèk inan cit takalon. Meunyoe keunan nyan pih jeuet keubuet. Teuroi teubiet meunyoe binoe puncak hana cocok nyoe seumeujid nyoe. Iban cara ngon musala jeuet keubuet tanyoe. Ha kan? Jadi kiban cit bak teumpat sujud, teumpat nyang teumpat diduek keuneng tanyoe. Teumpat dempet kening kita itu. Noh. Mata keunan, Fatihah baca, geulinyueng deungoe Fatihah, pikiran mé bak Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lagèe nyan. Tapi bèk teuga that cit. Itanyoe kadang-kadang lagèe nyoe. Bak jamaah teuga, i barôh imum biôk su tanyoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nyang ngon di sampéng lalè bak ideungoe tanyoe tuwoe Fatihah jih. Teungku imum ka Allahu Akbar. Ai lôn gohlom Fatihah geude untuk engkau lagèe nyan. Nyan bak ideungoe tanyoe sesat gob karena tanyoe. Maka bèk teuga that jih. Suara itu yang kita baca itu wajib terdengar ke telinga kita sendiri. Nyan mantong. Bak geulinyueng tanyoe, bak linyueng tanyoe, bak geulinyueng tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Geulinyueng tanyoe. Bèk teuga that. Ha, geuh nyan. Dah ya. Ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu bacaan pandangan kita tertuju yaitu ke tempat sujud. Walaupun, nyoe ingat, Walaupun tanyoe taseumayang di dalam seupôt. Lam seupôt taseumayang. Hana deuh takalon teumpat sujud, Teungku, mata itu'oh ék toh teumpat sujud tanyoe. Na kontak antara mata ngon do, na kontak iji. Iji setiap anggota tubuh yang Allah bikin untuk kita, semuanya ada kontak masing-masing. Na kontak droe. Lagée contoh kontak jaroe ngon babah, ujoe kalon. Watée jaroe ibeuôt bu bak babah, babah na payah peuhah. Teuhah keudroe. Ha. Ha. Hana ureuëng pajoh bu. Hana. Teuhah keudroe. Dan jaroe iteupeue tarek watée babah tôb. Ha. Ha. Meunyoe hana, putôh. Iteupeue. Na kontak maséng-maséng. Walaupun tapajoh bu lam seupôt, lagée bunoe maté lampu rab lam seupôt kamoe pajoh bu. Tapi walaupun lam seupôt tapajoh bu, bi jaroe itupat pat babah. Dan babah itujan pajan trok jaroe, nyan masalah i. Itanyoe teungoh talawok bu ngon kuah kon. Babah na teuhah hai dak iteupeue. Hana ban taloh ngon senter, ban na teuhah babah hai. Ah. Keujeuet awai tanek hah nek. Persiapan teuk trok jaroe. Han, slow down. Lam seupôt. Ha, iteupeue. Na kontak. Dan hana payah imita lé jaroe pat babah. Hana. Han. Dan hantom jaroe walaupun lam seupôt salah suleueng bu. Rhoi peuduek bak kudok. Dek lampu ka meutabu bu likot. Hana, teutap lam babah. Ini kontak namanya. Geusaja peugöt lé Allah lagée nyoe supaya tanyoe mangat udeb. Contoh laén kontak. Nyoe biasa lôn peugah. Kontak jaroe neuen ngon gaki wie. Gaki jaroe wie ngon gaki neuen. Ci ujoe kalon. Meunyoe jaroe neuen ukeue, teutap gaki wie ukeue. Meunyoe jaroe wie ukeue, teutap gaki neuen ukeue. Hai tem jaroe wie ukeue, gaki wie ukeue. Hana ureuëng nyang lakée jaga nyoe jak. Ya kan? Kalaulah seandainya Allah tak bikin kontak ini, hana main bola. Jaroe neuen ukeue, gaki neuen ukeue. Jaroe wie ukeue, gaki wie ukeue. Na main bola. Teutalét bola lagée nyoe, nyoe talét, lagée nyoe, nyoe talét. Nyan tateumé bola ngon-ngon, bola ngon-ngon tanyoe bak sagoe meutumpôk ulée. Hana rem. Allah geupeugöt tanyoe supaya kita selamat. Selamat peue, Teungku? Teujaga tanyoe. Contoh, kalaulah seandainya gaki wie ukeue, jaroe wie ukeue, gaki neuen ukeue, jaroe neuen ukeue, ilét lé bui, selamat tanyoe? Paté-paté taplueng. Pingkom-pingkom na. Karena tanyoe nyoe jaroe wie ukeue, jaroe gaki neuen ukeue, selamat tanyoe. Na lenggang, geulayang. Ha. Iték ie tu kira macam? Iték ie. Iték ie. Tahu lah itik air? Itik air. Iték, teupeu iték ie? Nyang iku cot bateuh kan? Nyan cuba kalon awak. Nyan sayeuep neuen ukeue, gaki neuen ukeue. Ci ujoe kalon. Geuh nyoe jak awak. Ujoe lét, ujoe lét. Na tupak iplueng peuhan. Mupingkom-pingkom iplueng. Pakon hana lenggang. Tajam taplueng karena na lenggang, na meu'en bola karena na lenggang. Iték ie ujoe lét, ujoe lét. Pula pingku iplueng. Nyang ulée uyu. Ini tandanya Allah sayang kepada kita. Dubnoe geuboh kontak lagée nyoe keu lam seupôt. Allahu Akbar lagée nyoe. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Sembahyang yang kosong, sembahyang yang hampa, tidak ada nilai di hadapan Allah. Yang kedua, nyoe nyang biasa tapeubuet. Nyoe agar tatimbul syafaat untuk di akhir cerita nyoe. Yang kedua, zikir yang kosong. Toh zikir yang kosong, Teungku, lidah kita berzikir, namun hati kita tak pernah ikut berzikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Até tanyoe tak pernah ada la ma'buda illallah. Hana pernah teuingat, hana hak nyang lôn seumbah keucuali Allah. Hana hak nyang lôn seumbah keucuali Allah. Hana Tuhan nyang hak lôn seumbah keucuali Allah. Tak ada ingat di batin kita. Zikir yang kosong tak ada nilai di hadapan Allah nanti. Kemudian nyang keuplè, nyang terakhir, ibu bapak dan bandum, yaitu salawat nyang tameuseulaweuet tak mengharapkan rahmat dan syafaat baginda Nabi. Tiga amalan nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum yang sering kita lakukan. Hampir setiap saat kita lakukan hal ini. Ngon nyoe takeuneuk woe ngon bak Allah Taala singoh. Apakah buet nyoe, nyoe amalan nyoe yang merasa kita lebih baik daripada orang lain? Meunan ka taseumayang seolah-olah tanyoe leubeh that gleh daripada gob laén. Meunan tanyoe na zikir biôh sang-sang tanyoe leubeh suci dibandingkan ureuëng laén. Meunan na seulaweuet le biôh seolah-olah tanyoe nyang paleng geusayang lé baginda Rasul. Sehingga orang lain tu tak ada harganya di pandangan tanyoe. Seolah-olah gob asoe nuraka mandum tanyoe nyang asoe syeuruga. Meunan. Nyoe gambaran yang disampaikan oleh ulama tasawuf bahwa nyoe untuk didik até tanyoe seubeutôi jih kakak, untuk didik até tanyoe. Jangan kita pernah merendahkan orang lain. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya. Ya kak. Jadi kak, meunyoe meunoe amalan tanyoe teungku hana harapan tamong syeuruga. Jadi peue hana tamong lam syeuruga tanyoe di akhirat singoh? Tamong. Deungon jalan peue tamong? Deungon dapat syafaat baginda Nabi. Di mana syafaat baginda Nabi itu kita dapatkan? Pertama, di padang mahsyar. Di padang mahsyar singoh ibu bapak akan geupeugumpôi tanyoe lé Allah Taala. Dibangunkan seluruh umat manusia dari zaman Nabi Adam, triliunan bahkan ribuan triliun. Nah, tu'oh peugah lé, yue padub, hantom taitong sabab. Dari Nabi Adam dilée geupeubeudôh lé Allah, meusaho watée nyan di padang mahsyar. Matahari dibikin rendah oleh Allah. Bumoe nyoe geugantoe ngon perak. Ketika bak masa lagée nyan, kakak abang lôn tuan ban bandum, huru-hara bak tanyoe bak watée nyan. Soe nyang bantu tanyoe? Soe nyang tem tulông tanyoe watée nyan? Siapa? Utak tanyoe ju tapak gaki tanyoe lileh watée nyan. Bak asoe talakée tulông, seulaén daripada meuteumé meunawong di bawah payong Liwaul Hamdi. Talakée tulông bak Nabi Adam, han geutem tulông Nabi Adam. Nek Dam takheun. Tulông lôn nek, dari pat kah, ikheun watée nyan. Ulôn dari Blang Pandak, takheun. Soe umat kah? Umat Muhammad. Neuk, kah mita Muhammad. Inek, lôn hana bisa lôn bantu kah, meu umat lôn gohlom mupat lom. Kah mita Muhammad, kau cari Muhammad. Sebab nabi yang lain tak berhak memberi syafaat sebelum Nabi Muhammad memberikan bantuan dan syafaat ketika itu. Nyan dub ngon nabi pula ngon lakoe tanyoe. Meurumpok ngon lakoe. Ju tapak, ju tak tanyoe lileh tapak aki. Tapeugah lakoe nyoe, "Bang, tulông lôn, Bang. Ka lileh tapak aki, Bang." Tunyok lakoe tanyoe, "Tapak aki kah, tapak aki lôn kalon." Tapak aki lakoe nyoe pi lileh haji. Paki tulông, hana pat tulông. Seulaén tanyoe meurumpok ngon baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dah ya. Kemudian setelah itu, ayo. Oh, meunan lheueh nyan, pat lom tateumé syafaat teungku ketika di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Ketika ék tanyoe di ateueh céng, soe mantong tanyoe singoh akan dipanggil oleh Allah naik di atas céng. Nyoe meunyoe tanyoe di Aceh nyang phon geuhôi gubernur, nyang bupati, óh lheueh nyan camat, óh lheueh nyan keuchik, nyoe keuchik beugét-gét. Nyoe lakée meu'ah Pak Keuchik kon lôn pojok kon, tapi keuchik awai geuhôi deh singoh. Keuchik akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh adat istiadat nyang beliau izinkan dan beliau berlakukan ketika mantong udeb dalam donya nyoe. Sesuaikah dengan syariat ataupun tidak, nyoe tanggong jaweueb keuchik singoh di akhirat. Ingat nyan. Adat istiadat. Tanyoe gaji miet hana le. Bék sampai 6 thon menjabat jeuet keu bumerang bagi tanyoe untuk duduk di neraka Allah nantinya. Di donya tanyoe hana mangat, di akhirat leubeh lom. Nyoe pemimpin-pemimpin nyoe jok kalon, di donya kon ka hana timang, di donya kon ka hana mangat ikalon lé masyarakat, di akhirat peue lom. Maka oleh karena demikian, berlaku adillah kalian. Hana mangat di donya, han dihardik tanyoe di dunia, tapi bahagia kita di akhirat nanti. Nyoe para pemimpin-pemimpin, ingat beugét nyan. Nah ya, akai bantuan ban bandum. Lheueh keuchik geuhôi soe lom lheueh nyan teungku, geuhôi lé Allah Taala watée nyan, meunyoe lam rumoh tangga lakoe lé geuhôi. Lakoe tanyoe agam. Nyoe. Pulan bin Pulen dari Blang Pandak, ék keunoe, kheun malaikat. Ék tanyoe. Lagée nyan taék, mulai céng lé malaikat. Jitron blah wie jak bak tanoh. Acu rat tanyoe. Ngut itron bai. Kheun lé malaikat, "Brat dak, Bang?" Biuk. Mayang na? Hana. Puasa? Lôn lam puasa keureuja malaikat. Lôn lam puasa. Oh, keudeh ju, Bang. Keudeh ju, Bang. Ideh, Bang, keureuja, Bang. Tu nyang lam nuraka ju. Ka keudeh nyan. Oh, lheueh nyan, soe hôi? Inong tanyoe. Soe geuh inong tanyoe? Pulan binti Pulen dari Blang Pandak, ék keunoe. Meutapih-tapih inong tanyoe. Dong tanyan, ka, ka. Meunan cing blah wie cit. Jab. Saban tak goyang awai inoe kak, cit saboh rumoh malaikat aku. Ah, kak seutôt laju. Meunan trok nyoe lam nuraka kakak ibu tuan ban bandum dah. Di yaumil mizan kalau Nabi ada di sana, baginda Rasul terdapat di sana, maka bak watée nyan kakak, Nabilah yang akan membantu kita. Peuduek seuruban Nabi, kemudian sehingga berat sebelah kanan. Meunan brat biôk tamong lam syurga tanyoe. Syafaat yang Allah, yang Rasul berikan. Oh, kalau Nabi hana meurumpok ngon tanyoe di yaumil mizan, pajan teungku kiban teungku, maka Nabi akan mencari kita ketika sampai di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Sebab, itanyoe lheueh cing nyan tamong nuraka ju. Meunan ka habéh penduduk surga tamong dalam surga, ahli neraka masuk ke neraka, bak watée nyan Nabi sedang santai di surga, terdengar, geupeudeungoe lé Allah Taala. Hana cocok jitamong syeuruga, ya Allah. Pakon hana cocok? Nyang kuluem-luem di Alue Gadeng nyan nyang keu jih. Hanco dak buet, ya Allah. Lôn peuampon desya walah malaikat karena di itu ya tu sayang kepada puasanya. Maka sayang lôn na bak jih. Ketika gob laén dibuka puasa, tapi jih watée keureuja keuneuk buka puasa, lidah tu, langét-langét tu, mata ka mulai kabu, tapi dia tak membatalkan puasanya karena sayang dia kepada puasanya. Maka karena sayang jih keu puasa, lôn sayang bak jih uroe nyoe, lôn peutamong lam syeuruga deungon gaséh sayang lôn. Tamong lam syeuruga. Watée geuyue tamong lagée nyan kakak, meunyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong, na tajak mita lakoe tanyoe? Han. Meunyoe tanyoe agam nyang geuyue tamong bapak, na tajak mita inong tanyoe? Han. Maka hana manfaat inong ngon lakoe singoh di akhirat. Oleh karena demikian, cintailah istri itu sekedarnya saja. Sayangi suami itu sewajarnya saja. Cintai anak-anak itu yaitu seada-adanya saja. Nyoe kakak ibu tuan bandum. Jangan menaruh harapan kepada suami mereka akan membantu kalian di sana, tidak. Bék tataroh harapan bak aneuëk-aneuëk, kemudian bak inong tanyoe supaya awaknyan tukang tulông nyoe di akhirat. Hana meuteumé tulông tanyoe, bang. Maka i donya nyoe keuh, bék sampai sayang bak inong maksiat tanyoe di luwa. Ramé tanyoe maksiat di luwa nyoe kakak abang, terutama kamoe nyang agam, tak lain tujuan kita untuk membuat mereka tersenyum ketika kita pulang. Nyan tujuan tanyoe hana laén. Bak tapeusiblah inong rela kita maksiat tapeungeut gob di luwa idéh. Bak tapeumangat até inong, tateujeuet cu moto gob supaya tamé inong nyan bisa dia tersenyum. Maksiat tanyoe di luwa, tanpa kita sadari, yang mendorong kita ke neraka nantinya bukan saja amal jelek kita, tapi termasuk istri dan anak-anak kita yang kita tinggalkan di dunia ini. Makanya ibu-ibu, kakak-kakak tuan ban bandum, bék awak nyoe pike kamoe agam hana sayang keu awak nyoe. Gadôh takot kamoe keu Tuhan, demi kalian bisa tersenyum di rumah. Kamoe cu sawét gob, kamoe peutimang grek gob, kamoe sut ban Honda gob, supaya kamoe na péng teukeudi kamoe woe eunteuk tuntutan kalian akan terlunaskan adanya. Makanya ibu-ibu, jangan kalian meminta lebih kepada suami kalian. Kalon keadaan lakoe. Jangan sampai kalian terjerumus ke dalam maksiat. Jangan kalian bebani kami di luar kemampuan kami. Makanya nyoe, bék talakée bak lakoe tanyoe nyang lagée ijok lé lakoe gob bak inong ih, sabab lakoe tanyoe han saban ngon lakoe gob. Tijih mangat ih, hôi jak ngon moto tanyoe ngon Honda keu sabe-sabe, muka tanyoe hitam tawoe inan. Maét nan nyang ék kamoe. Awak aing mita jih, tanyoe mita. Bék tapeusaban raseuki lakoe tanyoe ngon raseuki lakoe gob. Hai tem saban. Sabab kadang raseuki kamoe nyoe dub geujok lé Allah Taala, raseuki lakoe gob nyoe dub. Kon nyoe meulewat that teungku, meulewat that teungku, meulewat that. Naripun meukawen ngon Honda nyan teungku Mio Sporty ya teungku, trok jinoe Mio Sporty gob emek ék teungku, teungku, teungku jih. Beutôi. Bukan kami tak ingin membahagiakan kalian, tapi nasib kami memang etno. Bék nyoe tuntut leubeh ilée bak kamoe, maksiat kamoe i luwa. Na ureuëng nyang ceumeucue, nyang lain sebagainya di luar nyang untuk mabök-mabök nyan na. Tapi kebanyakan seorang suami bermaksiat di luar, nyoe untuk membahagiakan sebagai istri, kalian sebagai istri. Maka bèk tuntut leubeh, peue nyang na nyan teurimong. Na miyueb sul nyan ju ilèe. Supra ka putôh dong ban teungku nyan ju hayak ilèe. Dang-dang na laén. Mapeue dang-dang teungku cit hana lé teungku, lakoe lôn ka tuha teungku, dang-dang meuninggai nyan. Teungoh meuninggai nyan kon na tinggai-tinggai nyan. Lakèe meu'ah bang boh. Nyoe untuk kupeusiblah awak nyoe ilèe. Mangat bèk iyue lakèe deh peue-peue tanyoe. Sayang keu kamoe. Sayang keu kamoe. Kami sayang kepada kalian itu di luar nalar kemampuan kami. Gadôh yo kamoe keu Tuhan. Kamoe keureuja ramé, kamoe lakoe, setidaknya kakak hana kamoe cok ata gob, hana kamoe cok ata gob. Setidaknya bak kamoe meukeureuja idéh di luwa untuk supaya kalian bahagia, seumayang han teumé kamoe peubuet. Nyan soe tanggong kamoe di akhirat teungoh. Cuman membutuhkan senyuman kalian. Tapi dubnan kamoe keureuja di luwa idéh, seumayang kamoe tinggai, kadang-kadang ilét lé bui kamoe sigoe-goe. Woe u rumoh kon seunyum kami dapatkan, babah baneng awak nyoe preh kamoe. Di suami yang mana nanti tak kecewa? Cobalah, cobalah kakak-kakak, ya, cobalah kakak-kakak, yuk hargai suami kita. Anco tapak jaroe, anco tapak gaki lakoe tanyoe bak geumita geutanyoe. Oh, lôn lakoe lôn teungku kon tukang teken-teken, lakoe lôn keureuja kanto teungku, keureuja kanto teungku. Awak nyoe pike keureuja kanto mangat that. Tempo-tempo kadang-kadang ihôi lé bos, ihôi lé komandan, ihôi lé nyoe kadang-kadang lé ketua, diteunak lakoe nyoe lam kawan ramé na. Jatuh martabat kami, hilang harga diri kami. Tapi kamoe peuteun keupeue? Agar gaji kamoe na kalian bisa tersenyum indah nanti ketika kami pulang. Maka bèk awak nyoe pike perjuangan kami seorang laki-laki sama dengan perjuangan kalian, tidak. Tanyoe bapak-bapak lagèe nyan cit. Boh yum cit inong tanyoe. Kadang inong tanyoe nyoe jatah duek di rumoh, tapi dia tak ingin duduk di rumah, membantu kita mencari nafkah. Padit ramé ureueng inong tanyoe cok uroe mantong lam blang, dia meupingkui-pingkui na. Lheueh woe i blang cuman kon woe mantong, lheueh nyan pagun. Peugot teumon bu. Hana biôk inong tanyoe nyang keureuja bak PT, hana biôk nyang tukang piléh boh sawét rot, hana biôk nyang mita kayèe. Nyang keupeue? Karena dia sayang kepada kita. Sayang keu tanyoe. Teupeue lé inong tanyoe meunyoe kuharap bak lakoe lôn kadang hana sanggob. Iwoe seupôt uroe ka balieng. Hana tupat lé ijak, teuôk ka goyang. Bah lôn ujoe mita. Oh, Teungku kan, lagèe nyoe Teungku. Inong lé meumita keu jih Teungku, keu jih Teungku. Ibloe bajèe jih Teungku, hana roh keu lôn Teungku. Nyoe keu nyoe ipreh bak tanyoe pitan. Setidaknya lapang tanyoe biôk. Makajih teukeudi beungéh awak nyoe keu kamoe sigoe-goe. Teukeudi ilap kamoe kadang-kadang sigoe-goe roh meutangah ateueh awak nyoe. Bèk meu'en tampa. Kadang-kadang ka terlalu lelah kami di siang hari, makanya marah kami di malam hari. Maklum-maklum. Bunoe ibela inong, nyoe ka ibela agam, nyoe ibela agam, ibela inong, lagi ban Teungku, lét lap dak Teungku. Kon masalah nyan. Masalah jih jinoe kon tanyoe beubahagia. Lam sisa umu udép tanyoe meukeuluwarga nyoe, dak jeuet beutateumé bahagia. Walaupun kehidupan kita sederhana, serba kekurangan mungkin, boleh jadi hana lagèe gob, tapi dak jeuet beuteunang batin dalam keluarga. Nyoe cara saling menghargai. Bèk hék tanyoe tapeutimang, hék gob tapeugadôh. Inong kalon hék lakoe, lakoe kalon hék inong, insya Allah aman. Dah lakoe lôn Teungku kon lah inong lôn Teungku, inong lôn Teungku kon hana jak keureuja Teungku, di rumoh droe Teungku. Di tukang peulalai aneuk, magun-magun, soe seumeurah Teungku. Awak nyoe pike buet di rumoh mangat dak? Buet peulalai aneuk kon mangat. Han patéh ujoe yue teubiet inong nyoe lam rumoh meulhèe uroe tinggai tanyoe inan. Ilap pungo tanyoe peue ngon aneuk. Sawan tanyoe ilap. Ék sagoe nyoe, ék sagoe jih. Gohlom tapeugleh nyoe ka sagoe jih, ék, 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 kheun. Hai tapeusiblah. Jangan kita menganggap sepele perbuatan orang lain. Inong lagèe nyan cit. Alah lagoe lôn nyan, bubuk boh sawit na, meunyoe lôn agam ék lôn cit. Jangan kalian sepelekan perbuatan ataukah pekerjaan suami kalian. Meunyoe peusipele, sama-sama hék tanyoe. Oh, yun tu sabe tanyoe. Dah kan? Kan? Oh, Ramadan, Ramadan ka habéh. Dah lah itu. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembalilah kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe, ya. Itu puasa. Yang kedua, nyoe mangat bagah, yang kedua mangat bagah. 15 minit tu, banyak du. 15 minit tu. Alhamdulillah. 15 minit tu. Yang kedua, kheun lé Ramadan bak Allah Taala, nyoe ka na peuputoh ju masalah jih bunoe, panyang-panyang that hana oh jih. Yang kedua, ya Allah, sebahagian besar dari mereka, dan nyoe nyang paleng le, ya Allah. Ketika lôn trok bak awaknyan, ya Allah, mereka menerimaku dengan lidahnya, tapi mereka menolakku dengan hatinya. Nyan soe? Tanyoe bang nyang puasa, nyang tajaga cuman lidah, nyang tajaga cuman bateue puasa, tapi bateue pahala puasa lagée biasa tapeubuet. Puasa, puasa, ata gob sampôh ju. Puasa, puasa, nyang mupake lanjut lagée biasa. Nyoe nyang puasa model lagée nyoe, kakak abang, kita menerima Ramadan dengan lidah, tapi kita tolak Ramadan itu dengan hati kita. Sebab kebanyakan nyoe kon awak nyoe mantong, lôn nasi, lôn nasi malam nyoe. Saya sama, hana nyang leubeh antara tanyoe malam nyoe. Oh, lôn tukang mak mikrofon, saya pegang mikrofon, saya penceramah, peuleubeh lôn ngon awak nyoe tidak sama posisi tanyoe, kakak. Le daripada tanyoe umat Nabi Muhammad puasa likot dilée, kakak, puasa nyoe dilée, kon boh u watée uroe raya tateumé, tapi peucit boh kutupong. Boh kutupong tapeusapat lam buleuen puasa. Pahala cit ka tan, walaupun kewajiban glak. Nyan. Pahala puasa tak pernah kita menjaga. Nyoe jeuet keu iéleumé bagi tanyoe puasa ukeue singoh. Jeuet keu iéleumé. Ada lima perkara yang dapat menghancurkan puasa seorang hamba. Nyoe jeuet keu iéleumé tanyoe untuk puasa ukeue dan puasa-puasa sunat dan puasa-puasa qadha. Boh? Ata tapreh puasa ukeue pih hana mungkin trok tanyoe keunoe. Aku puasa nyoe ju takheun. Yo. Khamsatun asya'a tuhbitus saum. Lima perkara yang dapat menghancurkan puasa. Ai tabtilu tsawabah, batal pahala puasa seseorang. Pertama, al-kizbu, dusta. Sulet, bohong dalam berpuasa. Sulet sidroe aneuk bak mak, sulet sidroe aneuk bak ayah dapat menghancurkan pahala puasa. Sulet sidroe inong bak lakoe, lakoe bak inong, itu juga menghancurkan pahala puasa. Sulet sidroe pemimpin bak rakyat masyarakatnya, sulet masyarakat bak pemimpinnya, itu juga menghancurkan puasanya. Nyoe kakak-kakak abang tuan menjaga beugét. Tanyoe inong, nyoe seubeutôi kon lam puasa nong jinoe pih lagée nyan cit. Hana peue takarat sulet antara lakoe ngon inong. Meunyoe ka mulai sulet lakoe bak inong, inong bak lakoe, lakoe hana peucaya lé bak inong, inong ka mulai ragu bak lakoe, ini bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Meunyoe ka lagée nyoe lam rumoh tangga, ka mulai saling curiga lam rumoh tangga, maka kakak abang lôn tuan ban bandum, nyoe hana peulumpoe keuluwarga tanyoe akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Ingat ya. Hana peue sulet, glah ju. Hana peue musam-musam ngon inong, bék musam-musam ngon lakoe. Ureuëng nyang paleng toe ngon tanyoe lam donya nyoe kakak, nyang keu lakoe tanyoe, nyang keu inong tanyoe bang. Bila dengan mereka kita punya rahasia, dengan siapa lagi di dunia ini kita saling terbuka? Nyan HP bék meukunci-kunci. Itamong WA lakoe jak balah sagoe jih, itamong WA inong jak sambot blah deh. Ah, dibaneng nyan. Hana manfaat. Meunyoe kana WA meugunci, kemudian HP pakai sandi, pakai sidik jari. Nyang kana rahasia. Meunyoe kana rahasia lagée nyan hana timang lé keuluwarga tanyoe, bang. Maka kakak-kakak jangan terlalu sering main di TikTok, jangan terlalu sering main di media sosial. Anco awak nyoe. Alah, nungku ilong ka peulaén dah, aku kunci-kunci HP, lakoe lôn cabak dah nungku. Cabak aku, periksa aja, periksa nyoe. Wajarlah cabak. Lakoe nyoe. Dan dah lakoe lagée nyan cit hana payah kunci. Ilong ku kunci teungku supaya bék ibuka lé aneuk lôn, ku i-download game, ku i-download game, ku download game. Peunoh-peunoh memori teungku. Boleh takunci, tapi kheun sandi bak inong tanyoe supaya saling terbuka. Supaya na kepercayaan. Sebab tamita kepercayaan mudah, ha kan? Untuk tapeuteun kepercayaan nyoe nyang payah. Untuk tapeugadôh peucaya gob bak tanyoe nyoe mudah that, bang. Tapi untuk tapeubalek peucaya gob bak tanyoe nyoe payah. Butuh waktu. Makanya nyoe ka bèk sulet-sulet bak lakoe. Oh, berarti lôn meunyoe selingkuh, Teungku, ku mengaku jih bak lakoe lôn, Teungku. Kon lagèe nyan. Jadi kiban cit pun putôh jih. Lagèe nyan. Peue tagalak keu lakoe gob, lakoe tanyoe na. Hana hebat lakoe gob, lakoe tanyoe na. Peue leubeh lakoe gob? Nyang na bak lakoe gob na cit bak lakoe tanyoe. Nyang carông lakoe gob carông cit lakoe tanyoe. Ka sép nyan ju. Anco dak ganggu. Anco lakoe tanyoe karena tanyoe. Inong-inong lagèe gagam lagèe nyan cit. Ini pengalaman. Pengalaman daripada teman-teman yang mengadu. Mungkin inong tanyoe jinoe takalon hana lagak kan? Bab nyoe ka tapakèk hana lagak lé. Nyoe ka trép hana lagak lé. Na inong idéh, Teungku, lagak, Teungku, beudak itu bai, Teungku, lagak dak bak warong, Teungku, lagak dak, Teungku, lagak, Teungku, inan sabe kuduek, Teungku, cit seunang that até lôn inan, Teungku. Ingat, bang. Meunyoe tameupaké ngon inong tanyoe, kemudian tameukawen ngon inong jih, nyan lagak jih nyan paleng meuteun 2 buleuen. Lheueh nyan ijo jih ngon inong tanyoe. Ci ujoe kalon teungoh. Ci ujoe. Inong tanyoe awai lagak jih, meuroh pajan lheueh meukawen ngon tanyoe. Cit ka meunoe jih udép, oh. Kalau kita cari yang sempurna, tak akan kita dapatkan sampai kiamat terjadi. Jadi kiban cit nyang hana sempurna, tapeusempurna-sempurna. Bèk sulet-sulet. Ibu-ibu meunyoe hana lé péng tanyoe lé lakoe mantong beulanja, meunyoe mantong peugah mantong, meunyoe hana lé peugah hana lé. Tanyoe agam lagèe nyan cit. Nyoe tanyong péng lé inong, na beulanja biôh bang, na péng biôh ayah ai. Meunyoe na peugah na, meunyoe hana peugah hana, bèk meu'en som-som péng. Hana peue tasom bak inong. Tajam mata inong ngon mata Iblih. Meunyoe di bidang péng. Tasom péng Iblih hana itupat, inong nyoe itupat na. Tasom lam dompet na cak ubit tapasoe keunan, kemudian lam cak na cak taculok keunan, lam cak na cak lom, kemudian na ipuk keudum taculok keunan lom. Ko bak nuraka tujoh taculok keudeh. Nuraka tujoh. Nyan meunyoe ngon inong tanyoe dibapo ateueh. Inong. Terkadang perempuan nyoe, nyoe keuh nyoe carông inong. Ites tanyoe hana teupeue. Kadang-kadang cit ka ibuka dompet tanyoe, ka ibileueng péng padit na inan, tapi hana geucok. Hana icok, ilakèe lé. Bang, na péng biôh, bang? Bak péng hana. Meunyoe ka tapeugah hana, cit ka lheueh ikalon na. Maka sulet nyoe meunyoe ka lheueh tameusulet sigoe, meusambong ngon sulet keudua untuk tôb sulet nyang phôn. Meunyoe ka na sulet keudua, na sulet keulhèe, sulet keulhèe untuk tôb sulet nyang keudua. Maka sulet nyoe hana habéh-habéh. Nyoe lagèe nyoe nyoe. Na péng biôh bang, nyoe hana lé beulanja di rumoh, sira hana lé, minyeuk gas hana lé, kemudian teupeu hana lé, ma péng. Ma hana péng, pak péng hana péng. Nyan lam dompet lôn kalon le that péng, nyan péng soe? Nyan péng ngon lôn. Meupeubuet inan, ipeuduek inan siai, takot cok lé inong ih. Padahai kon inong jih cok péng nyan. Tanyoe yo cok lé inong. Payah beusulet. Nyoe ibu-ibu. Nyoe lôn peurunoe saboh. Kalau awak nyoe hana beulanja di dalam keluarga, itu kewajiban suami kita, namun mereka tak memberikannya. Deuh awak nyoe kalon péng lam dompet na, cok ju. Cok ju. Padit kamoe cok, Teungku, beu sép untuk uroe nyan. Bèk teucok mandum. Cok ju. Itu hak kalian, ambil. Cuman cok beuna adab. Pakai adab cok. Tanyoe peureulèe 50 uroe nyoe, 50 ngon cok. Bèk ban na péng 200 inan, nang ka nyoe 50, 200, 200 tapeuteubiet. Bloe eungkôt ka reueng. Nyoe hana adab. Nyoe peureulèe nang ka nyoe 50, sép 50, cok 50. Oh, peureulèe 30, umpama 30, cok 30. Hana péng beucah, peubeucah, peuduek 20 di inan. Kemudian, nyoe peureulèe awak nyoe jaga. Baya bèk sakét até kamoe agam. Kamoe hana sakét até kamoe meunyoe awak nyoe cok péng. Cuma meunyoe habéh awak nyoe cok, nyan brat sakét até kamoe. Nyoe. Takalon lam dompet lakoe tanyoe nyang na péng 50. 50 ribèe. Beulanja bak dapu tan. Teumambu lom tamita lom. Nyang na péng 50. Nyan bèk cok mandum. Padit kamoe cok, Teungku, cok 30, tinggai 20. Hana péng beucah, peubeucah bak keudè. Peuduek 20 inan. Sebab keupeue 20 ha Teungku, keupeue 20 ha. Nyoe kakak peureulèe teupeue awak nyoe. Jangan kalian menyangka kami laki-laki nyoe mandum kamoe nyoe tiep uroe mangat duek di rumoh, hana teuntèe. Kadang na kadang-kadang peurasaan kamoe nyang hana mangat, meupikiran kamoe watèe nyan, nyang mangat kamoe duek cit bak warong. Inan teuk kamoe duek, kamoe jieb kupi, watèe kamoe jieb kupi, na ngon peutamong-peutamong akai, kemudian mita-mita keureuja, teubuka wawasan kami. Ah, watèe kamoe duek bak warong nyoe keuh dak jeuet péng 20 ha beuna. Bèk teupaak-paak kamoe. Meunyoe awak nyoe cok mandum, kon preh kupi, preh kamoe inan. Suka kalian tengok kami seperti anak yatim preh kupi preh na? Nyoe lôn tanyong bak ibu-ibu jinoe. Na seunang até awak nyoe, awak nyoe kalon lakoe awak nyoe bak sagoe bintéh teuduek keu teupreh-preh gob peutaba kupi. Na seunang awak nyoe? Seunang awak nyoe? Ah, bèk cok mandum. Bèk cok mandum. Lewat lé gob peutaba kupi, kalau kupi bang, golo. Bajèe kupi jeuet cit. Laén that muka bang, abéh péng jicok ikak kah. Nai tinggai. Yuk. Itanyoe nyoe kakak bèk tapeujeuet lakoe tanyoe nyoe ureueng nyang sabé toh hantom heuh, muphom, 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 muphom. Toh saboh, toh saboh, toh saboh, toh sibak, toh sibak, toh sibak. Bèk lagèe nyan. Sigoe-goe lakoe tanyoe beujeuet peue, nyoe cok ka saboh, nyoe cok ka saboh lagèe nyan. Malèe kamoe. Makanya, peuteun biu. Dah. Dan tanyoe nyang agam bèk sulet meunyoe na beulanja jok bak inong. Ureueng nyang paleng carông beulanja inong, hana peue tanyoe. Tanyoe hanjeuet. Inong meunyoe beulanja cit awak ka geuatô lé Allah Taala nyoe cara beulanja bak inong, bak tanyoe hana. Itanyoe 50 rubèe teubiet u keudè han sép péng, inong 30 leubeh péng. Lé kiban cara beulanja? Tahu iteumé, tempe iteumé, campli iteumé, bawang iteumé. Gèt-gèt jih. Iteumé. Tapi hana si kelas atas ya. Nyoe kelas atas hana si, nyoe inong-inong nyang biasa-biasa dong. Tempe na, tahu na, boh manok dua boh. Tu rumoh di dawuk-dawuk, cawo-cawo jih meunan cok. Nyan tu mambu. 10 rubèe. 10 jumi. Oh, inong deh. Jok keu bak inong deh. Meunyoe beulanja, bèk jok bak gob, jok bak inong. Bèk tanyoe agam jak beulanja, beupeucaya keu inong. Nyoe kadang-kadang tanyoe hana peucaya keu inong. Tanyoe jak beulanja. Jok inong beulanja. Inong trok boh tomat cakong piléh. Tanyoe hana teuma keureuja. Campli nyang kuneng ujong hai jok. Nyan inong, nyoe tanyoe nyang brok siteungoh, ambo. Hana peduli. Inong ék dipiléh lam tumpôk campli nyang ék. Hana sia jaroe teungku, boh sia pokok jih piléh. Nyan keunan inong. Boh tomat, ipicék-picék boh tomat gob. Ibloe boh tomat sikilo, cayée 6 kilo. Nyan buet jih. Leumiek boh tomat gob beulagu. Kadang-kadang ureueng po tomat kalon kak, bèk teuga dak ka picék kak leumiek kak. Nyoe cit ka leumiek, ampai na leumiek awai keu ni. Ya kak inong. Bloe eungkôt inong nyang carông, ilakèe kureueng jak-jak pih. Maka meunyoe awak mugèe eungkôt, meunyoe hana carông mugèe eungkôt, meunyoe hana carông peutimang ureueng inong, peusiblah ureueng inong, piôh mugèe eungkôt. Piôh. Meunyoe hana carông tapeutimang dek, yakin geuh awak nyoe dak hana peue laén, raga tok iwoe, péng hana. Inong carông dak i. Tanyoe meunyek-nyek tangoe inong hana bisa. Tadi saboh tumpôk bang. Walimah, ah, ben walimah nyang deuh. Ibu tabeue ju tak gok ilèe. 15 rubèe nyoe. Hana bisa 15 rubèe, awak jih dua limong. Awak jih laén, lôn laén. Kadang-kadang awak mugèe karena langganan ka hana mangat ka jok 15 rubèe. Tamong ju lam plastik, tamong lam plastik, tamong lam kantong, kantong, kantong. Tukui kantong. Plastik, plastik kantong. Peue nan ha? Plastik kantong. Plastik. Kantong. Nyoe bahasa kamoe dia kantong. Bahasa inong? Hah? Plastik. Apa nama plastik? Nama plastik, nama plastik. Nyan kali lakèe kureueng dari dua limong jeuet 15. Ka habéh pasoe lé ureueng po eungkôt, kon ék nan dong, nyan inong. Iteujeuet peugah tamah dua neuk teuh. Iteujeuet keu na. Ma meunyoe tanyoe meukat eungkôt bagah beungèh, kon ilap tanyoe. Aleuh lakèe kureueng tamah lom jahanam kah. Lagèe nyan. Nyan meunyoe tanyoe tameudot-dot lagèe nyoe, ingat deh, maté hai meubloe lé bak tanyoe. Leubeh gèt ipajoh bu ngon kayèe daripada ibloe eungkôt bak tanyoe. Nyang gura kon nyan tho. Meunyoe ureueng inong ka mulai beungèh bak tanyoe, kon jih tho nyang hana meubloe, ngon-ngon jih pakat bèk meubloe bak tanyoe. Ma meunyoe hana lé ureueng meubloe bak tanyoe, kon payah hadé eungkôt sabé tanyoe. Maka mugè nyoe hana barang gaho. Beumalem tanyoe. Makanya ureueng mugè carông that jaroe nyoe carông that geupeutimang. Meunyoe eungkôt ciri aneuk lé nyan carông that imat. Tamah wan aneuk itamah cit. Até direugam sang-sang peunoh jaroe. Até itarek u luwa dua neuk, iteumé dua neuk. Pasoe keunan ju. Inong. Carông that inong. Makanya beulanja jok bak inong. Insya Allah aman tanyoe. Mita bajèe uroe raya ujoe kalon. Hana ipeduli meucila pai. Nyang keudè keulileng. Ban saboh hai jak. Kai meunyoe hana saba, hana peue-peue ngon inong jak mita bajèe uroe raya. Ureueng teumeunak lam keudè gob mah. Ka paih model, paih saiz, kemudian paih model, ka paih ukuran. Kan? Bak yum. Ka paih yum, ka hana timang nyoe. Hai dah peutimang ah. Makanya meunyoe ipakat jak beulanja uroe raya jok péng ju. Nyoe pat péng, nyoe pat gunci Honda ka beurangkat kah. Daripada ilap lé nanti. Ikeulileng keudè. Jak mita murah morobé. Morobé. Nyoe kana keudè murah morobé. Ikeulileng lama. Jak mita leubeh dari nyan. Kadang-kadang tuwoe i balek lom, kadang-kadang tuwoe i. Keudè toh nyang murah morobé nyoe kadang. Tuwoe i. Itanyoe agam hana trok lagèe nyan. Itanyoe meunyoe ka tateubiet lam keudè gob hana tijik balek lé. Nyan prinsip tanyoe agam. Padum siôn, Bang? 300. Nyang jeuet? Dua lapan. Dua seungoh jeuet? Dan lagèe nyan dang putôh. Han jeuet. Teubiet. Han tabalek lé keunan malèe. Inong. 17 goe ék ulang-ulang keunan. Pakon teungku teupeue teungku, lôn awak meukat bajèe awai. Pernah lôn meukat bajèe lam sithon dua boh toko lôn sewa. Nyang han ék kupeusiblah nyang keu inong. Agam mangat that. Ipilek teungoh nyoe, ipilek teungoh jih, ipilek teungoh nyoe. Anak pas nyang nyan-nyan ni, nyoe buka dalam plastik, ya, buka dalam plastik. Ka hék tabuka meusiôn hana icok. Lam até cit teumeunak ju nyoe. Inoe keuh beusaba, ilong sithon kubuka keudè kutôp ju. Ada garak lé ya. Ilap antu nyoe. Inong jaroe. Nyoe padum siôn, Bang? 300. Otoman troh jeuet ikon. Ilakèe kureueng jak-jak bak tanoh. Tanyoe ureueng po keudè bèk tapeunyek-nyek. Hanjeuet tajok, Kak. Meusti beugèt-gèt cit. Hanjeuet tajok, Kak. Kon peulaén, ongkoh moto padit, modal di Medan meuhai. Ah, masa leubeh 35, 35 lom lagak-lagak. Nyan meunyoe takheun, ah, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh. Bak 35, jak keudeh. Hana ijak lé bak keudè nyan. Makanya ramé ureueng weueh até bak keudè meuhai bajèe nyan keujan. Kalon serba 35 nyan. Hana sép barang. Gara-gara nyan keuh. Nyan ibu-ibu kan bèk tatudoh, bèk tatudoh. Tanyoe jak serba 35 jak ju. Bèk tapeugah bak keudè gob meuhai. Pakon hana keudeh meuhai. Letak cok laba. Tanyoe bèk yo keu kaya gob. Meunyoe ka han ék tameubloe bèk takheun. Ingat ah, ka han ék tameubloe bèk takheun. Ijih bajèe meunyoe keuneuk uroe raya di Medan cit kon bak keudè meuhai, di Medan pun meuhai. Sabab lôn teupeue pakon lôn ureueng meukat bajèe. Bajèe aneuk miet dua goe lipat daripada bajèe ureueng tuha. Iteupeue that uroe raya aneuk miet cit ibloe bajèe lé mak ai bak beukeutan keu mak ai ka aneuk ibloe. Ya awaknyan ipeumeuhai. Tapi nyoe that-that meuhai teungku. Boh that meuhai pokok ideh cit meuhai. Lôn leubeh gèt serba 35. Jak, jak ju. Nyang bèk keu gob. Bagi abang-abang lé nyang meukat-meukat bang hana lagut-lagut bak keudè tanyoe gob ka habéh bak serba 35 bang. Saba dong. Peue saba teungku, saba keudè jak ju. Teungoh ka habéh saba tu. Kita peugah ha. Inoe kon serba 35 lé ngon moto jak peuraun bajèe lam gampông inoe. Ureueng gampông na payah teubiet lom. Ijih kot masa nyoe cit na saboh-saboh sapo. Masa itu ada masanya untuk kita. Setiap orang itu ada masanya, setiap masa itu ada orangnya. Setiap pekerjaan itu ada masanya, setiap masa itu ada pekerjaan. pekerjaannya. Mungkin kalian sudah lebih dulu jaya dulu. Jinoe geupeugöt ma lé Allah, geuboh ma lé Allah serba 35 nyang jaya. Kai peubloe barang nyan boh serba 35. Mangat lapang kamoe biu, keu nyan. Serba 35, lôn peubloe bajèe serba 35 cit. Walée bah, lé limong. Mandum lé limong nyan. Jaket lé limong. Oh, masalah woe rumoh, trok rumoh, gohlom trok jih ka teupriek nyan laén. Pokok jih lé limong. I kamoe ureueng hana ubang saboh. Saboh dong. Asai murah pun jeuet. Na ibu kan? Keu makanan lagèe nyan cit, asai le bubek mangat deh. Asai le. Meunyoe ka troe ka jeuet na. Boh jileupak boh peue. Lagèe nyan. Masa kon meunyoe durian montong, duri itam nyang tok-tok 700 ribèe saboh, ujoe keumè gampông lagot meuhan. Kon duro nyoe itam, asoe-asoe jih itam hana soe bloe nyoe. Kecuali ureueng kaya-kaya nyoe nyang bloe. I kamoe nyoe bah drien nyang 50, nyang 15 ribèe saboh nyan. Adak tabu-tabu biôk jeuet, pokok drien. Lagèe nyan. Kami murah meriah selesai. Sebab kamoe hék that meumita. Jra that kamoe lam lampôh sawét gob. Lam blang kamoe tueng tupah. Bak rumoh gob kamoe tupah seumeurah. Kamoe tupah meugeusoe. Kon mangat kamoe mita péng. Maka kamoe nyang murah tapi murah mewah. Selesai. Dah ya? Bèk sulet. Nah ya, bèk sulet. Lakoe bak inong bèk sulet, inong bak lakoe bèk sulet. Berusahalah woe mulai dari sinoe supaya hidup kita bahagia di rumah tangga, saling percayalah kepada istri dan suami. Inong beupercaya bak lakoe, lakoe percaya bak inong. Bèk na lé HP meu'en-meu'en keudeh. Bèk na lé telepon-telepon jih-jih nyoe. Bèk na lé meutelepon-telepon keudeh keunoe bang. Kaseb inong tanyoe nyan mantong. Bèk takalon inong gob lagak galak tanyoe. Galak nyan biasa, biasa galak, tapi rasa ingin memiliki itu dak jeuet tôb dalam batin tanyoe. Pakon? Tanyoe ka na aneuk sidroe dua, tapeutimang aneuk mantong. Lagèe nyan jih. Hadirin bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua yang menghancurkan pahala puasa dak jeuet bak tanyoe jinoe bèk takheun cit, yaitu wal ghibatu, kheun keu gob. Membuka aib saudara kita yang mereka tak ada di sana. Mengupat. Buka aib gob. Nyoe keuh nyoe makna lôn peugah bunoe. Tôb aib syedara tanyoe agar supaya Allah menutup aib kita di kemudian hari. Dah ya? Tôb aib syedara tanyoe agar Allah geutôb aib tanyoe. Abang bapak ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kadang-kadang nyang glak tanyoe kon nyan, trok bak meuleuntèe jak upat tuan. Meuleuntèe peugah bak gob, gob jak peugah bak gob teuntang aib yah tuan, mangkon jahanam dak meuleuntèe. Kurang aja dak meuleuntèe. Lheueh tacok aneuk gobnyan keu gobnyan tapeugah, mangkon kiban meuleuntèe. Nyang pakon, hana meudoa peugah bi. Seharusnya kon lagèe nyan. Nyoe adék ingat nyoe. Seburuk apapun mertua kalian itu orang tua kalian. Orang yang membesarkan istri yang untuk kalian sekarang. Maka bèk tabuka-buka aib tuan tanyoe. Nyoe tabuka aib tuan tanyoe itu sama artinya menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri, ludah watèe rhot ateueh muka tanyoe. Ya. Jadi, tôb. Tuan lagèe nyan cit tôb aib meuleuntèe tanyoe, nyan aneuk tanyoe. Bèk tabuka-buka aib bak gob teuntang meuleuntèe inong tanyoe. Meuleuntèe lôn na kon, péng aneuk lôn habéh-habéh, royal-royal dak deueng peue bloe. Royal. Makanan beumangat-mangat. Bèk tabuka nyan. Nyan inong aneuk tanyoe. Ijih itong oh peue nyang ibloe. Dan ibloe nyan untuk ipajoh kon untuk itiek-tiek. Kon iboh-boh. Dan tanyoe adék-adék nyang meuleuntèe-meuleuntèe, peue mantong ipeugah lé tuan tanyoe seungab, bèk lawan. Itudoh lôn teungku tukang peuhabéh péng lakoe lôn teungku, padahai péng lakoe lôn hana lôn teungku, nyan lakèe TV, lôn bloe TV saboh, bloe kulkas saboh, keu lé matuan lôn tukang peuhabéh. Iem! Bèk lawan! Patéh keu lé tuan nyan seungab. Nyang bloe-bloe aju. Péng peuhabéh aju. Sampai pajan lôn seungab teungku, sampai meuninggai tuan nyoe. Biasanya mertua cerewet itu bagah maté, cepat mampus. Makanya bagi yang mertua-mertua, bagi tuan-tuan, bagi tuan-tuan, bila keluarga anak kalian ingin selamat, kalian mertua jangan terlalu jauh masuk ke dalam rumah tangga mereka. Ramé hanco keluarga aneuk ngon sebab tuan terlalu mengeksekusi. Terlalu, pokok terlalu-lalu lah. Dua peugah lé ya. Tanyoe kontrol dari jiôh dong. Pat nyang timang. Pat nyang hana timang tinggai peugah. Bék jiôh tatamong dalam. Hana peue taurôh that lé aneuk tanyoe ka lheueh meukawen. Ijih tu'oh urôh keudroe i. Sayang that lôn bak aneuk lôn Teungku, sayang that lôn bak aneuk lôn Teungku, kareuna aneuk lôn hék that dikeureuja, tapi inong ipeuhabéh ju péng, itu ipeuhabéh. Meunyoe imita kon untuk peuhabéh, untuk peue cit? Untuk peue? Kon Teungku sayang lôn kalau, meunyoe sayang bék peukawen aneuk uem. Pasal olahraga, mé ho jak. Meunyoe tiep-tiep ka tapeukawen, nyan ka yakin anak kita bisa hidup mandiri. Dan dia tahu betul bagaimana cara dia itu membuat keluarganya bahagia. Hana peureulée tanyoe inan. Ndak perlu kita masuk di sana. Ndak perlu kalian ajarkan istri mereka nyoe beuna-beuna nyoe. Hana payah. Ka itu, oh. Sebagaimana kalian dulu menjadi menantu, marah kalian ketika mertua kalian ikut campur rumah tangga kalian. Lagée nyan keu meuleuntée tanyoe, bék takarat tanyoe. Sakét mati ni. Dan ka. Aduh. Nyang keulhèe. Nyang hana meuteumé pahala puasa dah tunggu. Nyang teumé pahala puasa nyoe dak jeuet nyoe bék cit. Yaitu namimah, adu domba. Jinoe adu domba kakak hana payah tajak lé ho laén. Lam kama bisa tadu domba gob. Ngon media sosial. Keutik nyoe, keutik nyoe, dak peugah salah, keutik nyoe salah. Pokok gob beumupaki. Nyoe tapeupaki gob peulom nyang mupaki lakoe ngon inong sampai hanco rumoh tangga gob, tanggong jaweueb singoh di akhirat. Namimah. Nyang keupeuet peue Teungku nyang batalkan pahala puasa, nyang nyoe pih bék tapeubuet seuleuh puasa? Yaitu wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Ha, nyoe sumpah palsu, sumpah teunan Allah. Nyang keulimong nyang peuhanco pahala puasa dan juga bisa membuat diri kita tak terjaga, yaitu wan nadhru bisyahwat, memandang dengan kemauan. Mandang dengan syahwat. Kayaknya adik-adik, ya kan? Ketika kalian nanti teubiet u keudè, bék ngon legging tok awak nyoe teubiet. Ancu kamoe agam. I kamoe padahai han kamoe kalon, maka tanyan-nyan sabe-sabe maka roh teukalon. Berat, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ban tabuka mata nyan lom. Nyan astagfirullah kheun cit, tapi hana jaga lé laén keunan ju. Astaghfirullah. I kamoe lam moto awak nyoe duek péng ateueh honda. Jagalah biôh. I kamoe maté kamoe jaga mata, meunyoe awak nyoe peuhah-peuhah, teubuka mata kamoe. Jagalah. Bukon hanjeuet awak nyoe duek péng ateueh honda, duek kangkang ateueh honda, kemudian duek pang keunoe. Pang ateueh honda. Kon hanjeuet. Boleh, ndak apa-apa. Cuman jangan, ndak jadi, pakailah pakaian yang membentuk aurat kalian. Ancu kamoe ilikot. Meukuboh i babah kamoe astagfirullah ilikot. Mai keu nyan dah. Tapeumeulet lewat laén nyan cit. Jadi paki untông kamoe. Maka jaga. Dan tanyoe adék lagée nyan cit. Jaga mata tanyoe, tundukkan ke bawah. Sebab mata yang paling mudah tajaga ketika menengok maksiat ke bawah. Lagée nyan cit watée main HP, main HP. Ada video-video yang tak senonoh di sana. Scroll, scroll, scroll. Meunyoe na nyang senonoh, tarék ju bubagaih. Itanyoe kadang kon ka lewat, tapeutron balek. Nyan inan teuma tanyoe meugeulanteu buet tanyoe. Ai, lewat. Gohlom. Lôn, lambat brek. Dan cobalah, jagalah pandangan kita. Sebab pandangan ini jendela hati. Eh? Kotor hati kita di masa yang akan datang nantinya. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lidah, ya. Nyoe ka ibu bapak. Jadi, yang kedua, geukheun lé Ramadan, orang yang mereka berpuasa, mereka menerimaku dengan lidahnya, tapi mereka menolakku dengan hatinya. Yang keulhèe kheun lé Ramadan, sebahagian kecil daripada mereka, ya Allah, mereka menerimaku dengan lidahnya, kemudian juga menerimaku dengan hatinya.